saluton al cio, jen ni vodia via dio. Hodiaŭ estas sabate. Jes, mi preskaŭ forgesis la tagon de la semajno. Hodiaŭ estas sabate. Kaj nun mi estas survoje al la domo de Dejlo, ĉar ni intencas havi kristnaskan feston tie. Mi supozas, ke ĝi estas iom frua, sed tio ne estas tiel grava. Sed pluraj el vi jam demandis min pri la vetero ĉi tie en Sidnejo, ĉar vi legis en la internacia novaĵo pri la incendioj ekster Sidnejo. Do mi volas montri al vi nun, kaj unue mi pardonpetas pro la blovadon kaj la son problemojn kiun tio kaŭzas, sed rigardu ĉi tion. Nun estas meztage. Do esence estas meztage ĉi tie, sed aspektas kvazaŭ estas krepusko, simple pro tio, ke estas tiom multe da polvo en la aero. Estas multe da poluado ĉi tie pro la incendioj kaj la fajregoj kaj la fumo kaj tio plu, kaj ĉi tio daŭris jam dum monato. Pigu ninjo. Jen mia edzino, ĝi devas porti maskon simple por spiri. Do mi ĵus alvenis al la domo de Dejlaĉo. Tie estas Dejlaĉo. Kaj vi ne deziras Imperio Steel? Denove. Kiel? Se vi ĉiuj memoras la lastan fojon, ĝi ebriigis min. Trinki. Ne, mi volas trinki bonan naturan trinkaĵon. Loud noise. Estas nur naŭ punkto kvin punkto. Lego ĉi tien. The Four Horsemen. The Four Horsemen. Tio devas doni al vi sufiĉe da informo pri la enhavo de tiu trinkaĵo. Mi mortigas vin. Mi mortigas vin, hundaĉ. Ili du ĵus alvenis, do tie estas Kristi kaj Kejla. Do mi ĵus volas diri, ke la aera poluado ĉi tie fariĝis tiel malbona lastatempe. Vino. Ke mi volas translokiĝi al Ĉinio. Do bone. Salutaĉon. Kaj la trinkaĵoj estas ĉi tie. Kaj la ĉies panjo preparas ĉion. Kien pri ties vino? Finfine, mia edzino estas la kuirejo. Faru por mi sandviĉon, ino. Faru por mi sandviĉon. Okay, donu al mi la pilkon, kaj mi montros kion ni devas. Ej, estu afablaj al unu la alia. Ej, kion la fek? Donu ĝin al mi, donu. La pilkon. Jak. Tre malbone. Ok. 3, 2, 1. Do Dejlo, kion ni devas fari? Ni devas starigi ion? Ia, tiam. Ok, do ni devas starigi ĉi tiun tendon, mi supozas. Yes, kion la bordo estas. Fek! Via hundaĉo ĵus mordis mian pugon. Ĝi amas vin. Yeah, evidente. Ok. Do. La tendo estas preta. Ni starigis ĝin por hobitoj. Do ni estas pretaj. Venu al nia hobita tendo. Bonege. Yeah. Ĉu vi kredas? Ankaŭ mi ŝatas. Do ni decidis pro tio, ke multe blovas hodiaŭ, ke ni ne starigos ĉi tion tiom alte. Do kiel vi povas klare vidi, hobita Dejlo estas tie. Sal! Kaj ĉi tio efektive estas sufiĉe komforta. Hej! Kion vi pensas pri mia nova torĉo, mi supozas? Mi estas fantomo! Saluton. That's not a drink. Saluton. Jen mia trinkaĵo. Mi trinkas kolaon. Sensukeron? Ĉar mi ne volas denove pasigi la tutan... Jes, sensukero. Mi ne volas pasigi la tutan nokton denove. Kio fek? Pisante sur viajn arbojn. Do laŭ mia amikaĉo, nun ni intencas ludi kartojn kontraŭ la homaro. Laŭ Dejlo, unu el la akvopipoj ĉi tie eksplodis. Do, mi iras por vidi. Jes. Mi povas vidi la makulojn de la akvo tie. No, it hasn't. It's actually just snapped. No, I think it has actually been probably been driven over because Do, ŝajne iu
Sud vetu is chitio in lokom. Kai de tru is akvo pipon chitie. Na house in Macquarie. Il nepre sud vetu is chitio in pipon, kiel vi povs vidi estas makulo chitie de la auto.